Azul fell-awen, ay agad i ɣ-yettabaɛen. Ass-agi bɣiɣ kan ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n temɛayt tesɛa aṭas n lmeɛna. Teḥka-yi-tt yiwet n temɣart asmi nkess i tjerradin. Qqaren-as Saɛdin At Weḥmed, ad tt-yerḥem Ṛebbi, d tasedda lxalat. Mi ara nkess nekkenti, nesfaydi-d aṭas, aṭas, mačči d lmal-nni kan i nkess, nettɣima ar temɣarin, ḥekkunt-aɣ-id akk ɣef zik, ssemɛanent-aɣ. Qqarent-d s ixxamen n medden i tetteddunt. D ṣṣeḥ. Ihi, llan sin yeḥbiben. Sin yeḥbiben-agi, akken i ttsewwiqen, akken i kerrzen, akken i ttṣeggiden, akken i ttruḥen ar lǧameɛ, akken akk. Yiwen ad s-yini teḥma, wayeḍ ad s-yini terɣa. D iḥbiben n ṣṣeḥ. Ihi yiwen wass deg wussan, tewwet-d tmut taɛdawt, tin iferqen gar tteḥbab d imawzen. Teddem yiwen deg-sen. Ass-nni fi yemmut, yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay aḥbib. Ɛuhdeɣ-k, ɛuhdeɣ-k, ɛuhdeɣ-k tlata iberdan." Yenna-yas: "A tawacult-ik, ay igran-ik, d medk-ik, d mad-ik, izgaren-ik, ara k-xedmeɣ i widak-iw, ar d-xedmeɣ i widak-ik awezwez, ur ten-ixuṣṣ ur yelli." Yenna-yas: "Ruḥ, semmḥeɣ-ak, semmeḥ-iyi." Iruḥ. Winna iwweḍ ɛfu Ṛebbi, ameddakel-nni-ines yefka-yas lemɛahed, ikker. Ass-a ad iruḥ ad isewweq, ad d-iččar acwari n lerbayeḥ, yiwet tqernit ad tt-ifk i twacult n winna yemmuten uḥbib-is, yiwet tqernit ad tt-yawi s axxam-is. Azekka-nni ad d-ikker, ad ikrez. Ass-a ad yerfed izgaren-is ar lmedk-is, slazekka-nni ad yerfed izgaren n uḥbib-is, ar lmedk n uḥbib-is. Kan akken, akken yexdem i twacult-is, yefka-yas lemɛahed kan akken. Ihi, widak ireggwin ixxamen, ruḥent-d tjiratin-is ar tmeṭṭut-is. Anta-s a nnger-iw? A nnger-iw ad tefdu. Ṣafi teqqareḍ-as ɛni win akka i d-iruḥen, ixeddem-am akk tamurt-im, ixeddem-am, teqqareḍ-as ɛni ur yettawi ara nnefs? Tameṭṭut tamcumt kecment-as-id. Tenna-yas: "Yyah." Ruḥent, ur sent-smeḥsal i tidak-nni. Qqzent-d tiyiḍ. Qqzent-d tiyiḍ, nnant-as diɣ. Nnant-as: "Ad tefdani. Kemm aql-ikem terwiḍ iɣimi deg uxxam, d rrbiḥ ttawḍen-kem-id kullec, d medk-im ikrez, ixdem, yebrez." Tenna-yas: "Ṣafi teqqareḍ-as deg uqerruy-im, yeɛni, d tidet-im akkagi-nni, yella win ixedmen akkagi fell-am?" Xedment-as diɣen, snehzent-tt. Akka i d-teqqez terbaɛt tis tlata. Awah. Ini-as wis tlata, iregwi timedwa. Dayen. Akka i d-uɣalent tnuḍin-is s uxxam. Nnant-as: "Ihi ad tefzani. Ihi argaz-inna mi xeddmen akk akka, hna zmetkin-inem, imi xeddmen akk akka." Tenna-yas: "Ad yawi nnefs deg yezgaren-agi, ad yawi nnefs i tmurt-inna, ad yawi." Tameṭṭut tamcumt la tettxemmim akka, amek ara s-texdem i uterras ixeddmen meskin s nniya-ines. Tenna-yas: "Ihi azekka ad twalim d acu ara s-xedmeɣ." Mi d-iruḥ ṣṣbeḥ-nni, iberdeɛ zzayda, yebra-d izgaren, iruḥ ad ikrez s nniya-ines. Tenna-yas: "A Dda Manyaf, anda ara tkerzeḍ ass-agi?" Yenna-yas: "A yelli, ad kerzeɣ tmazirt n Lefzani." Tenna-yas: "Ad k-in-awiɣ aɛwin." Yenna-yas: "Xaṭi, ur yettawi ara." Yenna-yas: "Tamusiṭ-iw attaya, ama asma kerzeɣ ɣur-wen, ama kerzeɣ ɣur-i." Yenna-yas: "Kif kif." Tenna-yas: "Aḥeq, ala." Tenna-yas: "Aḥeq Ṛebbi, ass-agi ad ak-in-awiɣ ttfaḍur." Yenna-yas: "Akken tebɣiḍ a yelli." Iruḥ, ikerrez s leɛqel-is. Tameṭṭut tamcumt tewwi-yas tarbut ucebbaḍ, tennewwez-as ar daxel, tberrez-as i yemma-s n zzit, tewweḍ. Tenna-yas: "Ihi a Dda Manyaf," tenna-yas, "ɛeddi ad tfeḍreḍ." Yenna-yas: "A yelli," yenna-yas, "ad d-fakeɣ imḍir-agi." Yenna-yas: "Ihwa-yam kan tessneɛtbeḍ-d iman-im." Yenna-yas: "Wama wwiɣ-d." Tenna-yas: "Xaṭi, yakan ad tfeḍreḍ." Yeǧǧa dinna tarbut-nni tɣumm-itt, nettat tuɣal-d s axxam. Argaz amcum, meskin s nniya-ines, ala yettkemmil imḍiren-nni sin akin. Ani uraren-d wis sin warraw-is udin. Akkagi uraren-d lluẓen. Nnan-as: "A Dda Manyaf, ur d-tewwiḍ ara cwiṭ n lqut?" Yenna-yas: "Wellah a wladi," yenna-yas, "wwiɣ-d," yenna-yas, "teḍher-iyi yemma-twen, tessers tarbut, acu d-tger daxel-is," yenna-yas, "ruḥet ad teččet a wladi." Yenna-yas, yerna nniɣ-as ur d-ttawi ara. Ruḥen warrac-nni. Yiwen yečča i lǧiha, yiwen yečča i lǧiha, armi ṛwan. Yiwen yerra taqerruyt-is akka, yiwen yerra taqerruyt-is akka. Nettat twaza-d sswiɛa. Twaza sswiɛa, arraw-nni-ines ur d-wwiḍen ara. Aɛebbuḍ-is la tesqerbib. Truḥ-d, tebded akka i tizi. Tenna-yas: "A Dda Manyaf," tenna-yas, "ur twalaḍ ara akk arraw-iw ma ur d-ɛeddan ara akka sya, sini?" Yenna-yas: "A yelli ɛeddan-d." Yenna-yas: "Meɛna ḍehren-iyi ɛeddan lqut-nni i d-tewwiḍ akka." Tuzzel-d, tuzzel-d, tufa-ten-id, yiwen yerra aqerruy-is akka, yiwen yerra aqerruy-is akka. Tenna-yas: "Ay a Dda Manyaf, ay a Dda Manyaf, txedɛeḍ-iyi, ay a Dda Manyaf." Yesbedd tayuga-ines, tayuga n wergaz-nni, ixẓer-itt-id. Yenna-yas: "A yelli," yenna-yas, "a Manyaf, a Manyaf, wi xedmen kra ad t-yaf." Dɣa netta, ddunit-agi, ayen i txedmeḍ ad temmagreḍ. Ha-tt-ah, yella ixeddem s nniya-ines, tgerrez, kecmen-tt-id lɣaci, ha-ten-i arraw-is ruḥen, ini-as tudi-as-tt i wergaz ixeddmen s nniya, ha-t-ah taqsiṭ-agi i d-tewwi temɣart-agi, tewwi-yaɣ-tt-id bac akkenni, xas bnadem ad d-iruḥ ad wen-yesqedqed nniya-nwen, ur tettamnewt ara. Ama f gma-twen, ama f lwaldin-nwen, ama f zzwaǧ-nwen, ama akk, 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 akk merra. Ḥaca ayen twalam s wallen-nwen, ayen teslam, même tura, même imeẓẓuɣen-nneɣ, mi ara nsett ḥaǧa neskiddib. Dɣa netta, a tarwa, ay agad i ɣ-iḥemmlen, ay agad i ɣ-ittabaɛen, a wen-id-nernu aṭas n temɛayin i nesɛa, ncallah a wen-ɛeǧbent. Ḥader ad s-teqqarem ttuɣ belli a wen-id-rreɣ ɣef temkelẓin-nni. Mazal i d-rriɣ. Dayen, nettɛedday kan ar wayen nniḍen. Ihi, ass-agi a wen-ǧǧeɣ d lehna, d akked talwit, ad ig Ṛebbi d ass amerbuḥ fell-awen, kra n wanda ma tellam.